Kwimitshato enjengesithembu ke bethunani soze ingabikho la curiosity yofuna ukwazi uba ngubani kanye yena nkosikazi uthandwayo, ngubani i-favorite katata. Sizenze ke nee-videos sisithi uthanda lo ngoba kuthe. Molweni, ndinamkela kuMamgobhozi TV. Naw ke utata uMosamseleku unamakhosikazi ayi-4. Kuyathanda uphikiswana ke uba ngubani i-favorite yakhe. I-most ithi nguMayeni because yayi-girlfriend yakhe yokuqala. Ewe ke zangaqale ngayo utshata, but then ke ngoku abanye bathi hayi nguMacele i-favorite because nguye unkosikazi wokuqala. Bathi abanye hayi akho njalo ngoba uMacele ingathi ngumamakhe. Phinde ke bathi abanye nguMakhumalo i-favorite. Bathi abantu hayi wethu uMakhumalo uyazithandisa kutata uMosamseleku. So yasoloko ikhona impikiswano. Then kube khona ke ngoku uMangwabe. uMangwabe ke nake wasoloko ingathi hayi sana uyagxekwa, so akhe kufane noba bengathi khona umuntu othi uyi-favorite yakhe. Isikakhulu ke kuthanda kuthiwa nguMayeni ngoba uMayeni kuthiwa ingathi bane-friendship xa uzabajonga bencokola behleka kunye nawo. Utata uMosamseleku ke nake xa sijongile indlela angayo kubonakala ngoku from reading le post bendiyibona uba ingathi noko uzithandela kakhulu phaa kuMakhumalo, nangona ke abanye abantu phantsi kwale post baye babhala uba uMakhumalo u-desperate, like it's giving desperation the way angakhona. Now ubhalile ke utata uMosamseleku wabhala ke phofu into ukufana nento ethethwe nguMpumelelo kwi-podcast esithi uTirelo ulisocial lakhe. Siyamazi ke uMpumelelo hleli nje ukopa utatakhe kakade vele, so besingethuki loo nto leyo uba athethe into ethethwe ngutatakhe kuMakhumalo. NoTirelo ke phofu abantu bayatsho bathi uzenza uMakhumalo nawo. Utata uMosamseleku ke ubhale ipost ku-Instagram ethi, one thing I love ngalo mphefumlo is she loves and respects me no matter kwenzekani, but she is a formidable pillar of strength. Thank you social lami, you understand your assignment. Niyayiva ke ngoku, underline social lam, underline respect. Ke phofu uMakhumalo as we speak kwi-Instagram stories zakhe ufake into ke comedians zalapha ku-social media ethetha ngento ba inye into efunwa indoda kuthi ifuna i-respect and peace. So ke utata uMosamseleku naye uthi ke one thing ayithanda uMakhumalo yileyo. Hayi ke abantu khange bamyeke, abanye besithi hayi siyabonga, what do you love about Mbali? Just asking nje. Yey, batsho ke abanye into benditshilo uba it's giving desperate. Omnye ke wathi, one thing I love about Thobile is that she will build herself up and her career and still live like she can't breathe without ubabakhe. Omnye wathi, last episode I saw a different side of Makhumalo and now I see why Mayeni isn't really fond of her, but love it for you Kesana that you have your very own soldier. Mpumelelo ke naye unesoja lakhe elinguTirelo. Abantu kudala ke besithi uMpumelelo okanye uTirelo uzenza uMakhumalo, yonke into ayenzayo uzama uzenza uMakhumalo kube bona kubuMakhumalo utata uMosamseleku uyayithanda indlela angayo. Khanikhe nitsho ke ninake banicinga ntoni ngayo yonke lento noMpumelelo, zonke into azithethayo zibufana nento ezithethwa ngutatakhe. Mamgobhozi uyanibona kwivideo elandelayo. Bye.